Diákonu na'in-tolu simu ordenasaun saserdotál iha Fatumaka. Sesta-feira semana ne'e, iha Fatumaka, munisípiu Baucau, loron festa Nossa Senhora de Assunção, Dom Virgílio do Carmo da Silva, Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, fó ordenasaun saserdotál ba diákonu na'in-tolu, hodi serví Na'i Maromak nia povu. Tanba ita selebra festa Assunção, festa Na'in Feto saba lalehan. I festa ita ne'e mak ohin ne'e selebra festa Assunção ninian. Maibé iha Fatumaka, Salezianu sira halo festa ne'e espesiál liután, tanba sira ho ordenasaun saserdotál amu-lulik na'in-tolu ninian. Entaun halo festa ohin sai furak no kmanek liután, hodi partisipa liuhusi akompaña ordenasaun amu-lulik foun na'in-tolu. Sem dúvida, não é? Kuandu iha amu-lulik foun, iha festa, hasoru ema barak, sempre sai momentu furak ida, momentu ksolok ida ba komunidade sarani iha ne'e, hamutuk ho família tomak, padre na'in-tolu ninian, ida husi Hatubuilico, ida husi Atsabe, ida husi Lospalos, mak família tomak halibur ho ksolok. Kontente tanba grasa ne'ebé sira simu ba iha sira-nia família. Ne'e sentimentu primeiru. I sentimentu kedua, entaun, sentimentu de agradesimentu ninian. Tanba ksolok ida Maromak fó, i sai ita haree katak iha mós sentimentu atu agradese Maromak liuhusi Eukaristia ba ksolok hotu ne'ebé ohin hetan. Selebra ema na'in-tolu ninia ordenasaun ne'e halo kedas iha loron Na'in Feto ninian, hetan Na'in Feto nia liafuan katak ha'u mak ne'e atu halo tuir ita-nia hakarak, liafuan ida-ne'e bele kontinua inspira ema na'in-tolu hodi la'o didi'ak iha dalan ne'ebé ema na'in-tolu hahú, liuhusi dalan ida-ne'e mak lori imi mós atu bele fiél nafatin iha imi-nia knaar nu'udar amu-lulik hodi serví di'ak liután Maromak nia povu, seja iha Timor ou iha rai seluk. Entaun, parabéns ba sira na'in-tolu i ne'e mós ba sira-nia família hotu. Iha fatin hanesan, Diosezanu Sebastião Monteiro, SDB, hatete, prontu simu Na'i Maromak bainhira hili nia hodi hala'o knaar santu nian tuir Maromak nia hakarak. Ema maksalak ida, nia fihir ha'u husi família ne'ebé maksalak no ikus mai bele soi hodi iha dalan ida-ne'e. Entaun sentimentu kahur ho ta'uk, i ta'uk la'ós tanba buat seluk, tanba ha'u ema fraku, maibé nia fihir. Ne'e duni, depois de ta'uk ultrapasa ida-ne'e, ba brani. Brani tanba saida? Maromak ne'ebé hili ha'u nia iha razaun. Ne'e duni nia ne'ebé hadomi ha'u, i ha'u maksalak, maibé nia nafatin hili ha'u hodi halo knaar santu ida-ne'e. Dala barak liu ha'u sei joven, ha'u dehan ba, ka ha'u sei foin-sa'e, ka ha'u sei labarik, ha'u dehan, ha'u hanesan Dom Bosco dehan, loron ida ha'u lakohi atu sai padre ida hanesan ne'e. Ha'u loron ida ha'u lakohi sai padre ida hanesan ne'e. Entaun, wainhira ha'u korrije ema seluk no ha'u dehan, agora loron ida ha'u mós tenke ser halo servisu ida-ne'e. Ne'e duni hanesan Dom Bosco dehan, tau matan ba foin-sa'e sira ne'ebé kiak, ne'ebé ema la tau matan. Ne'e duni ha'u, ho Maromak nia tulun, ha'u husu ida-ne'e atu nafatin la'o ba oin hodi tau matan ba ema hirak ne'ebé presiza liu. Liuliu foin-sa'e sira ne'ebé presiza liu. Enkuantu reprezentante família sente orgullu no agradese ba determinasaun sai hanesan padre hodi serví kreda. Kontente, ne'e? Kontente tanba oan sira ninia determinasaun, sira-nia hakarak atu sai hanesan amu-lulik i atu serví sarani sira, i oinsá atu sira bele sai matadalan di'ak, liuliu oinsá atu halekar espíritu Dom Bosco, atu joven sira banati tuir espíritu Dom Bosco ne'e rasik. Hanesan inan-aman, iha devér morál atu oinsá suporta sira-nia determinasaun, i até que enfin sira konsege i ohin bele ordena ona sai hanesan amu-lulik. Inan-aman hotu-hotu kontente ba serimónia ohin. Ami iha ne'e, ami harii seksaun sira, ne'ebé seksaun sira-ne'e iha, ida mak seksaun liturjia nian, maibé ami iha ne'e ami fahe ba malu, ne'ebé ohin nian, mak selebrasaun ohin nian, ida ne'ebé responsavel ba liturjia nian, ida ne'e mak Amu André Belo no Amu António Guterres, sira-ne'e mak tau matan ba liturjia nian, ha'u sira ne'ebé lee leitura, selebrasaun sira durante ordenasaun nian, ne'e sira mak haree hotu. Depois orasaun buat hirak ne'e, ami sempre hetan rúbrika husi dioseze, atu ne'ebé ami la, ninia lala'ok ne'e bele tuir ida ne'ebé dioseze ne'e. la'ós ami halo ketak, maibé sempre la'o tuir buat ne'ebé sai husi dioseze nian. Entretantu, diákonu na'in-tolu ne'ebé simu ordenasaun saserdotal mak hanesan Padre Samora Marçal, SDB, husi Parókia São Paulo Lospalos, Padre Sebastião Monteiro, SDB, husi Parókia São José Operário Atsabe, no Padre Alarico Lopes, SDB, husi Parókia Nossa Senhora da Graça Hatubuilico.